Inis a fríomhide. Gaeilge clic na coilte, bathe, inis tá mí distig a bhurgan of gáanta seo, Gaeilge fihí I choláin, cén tahrú tá taga cattá roid. Tásúla gom nach bhfuil na harú tacha, a go bháin a harú síomha. Gur onan an scoile tá going inis an scoile bhí going mí an bheitheh se caite, a go bháin go bhfuil cníalcha a bhad níos deise, bhad níos fearr, go bhfuil spás going, go bhfuil áit go gaprad an scaprad in áit, rud nach raibh riomh going go dtí seo ach gur an scoil ceann céanna atá an. Agus tóg chun freigur thuirta sé den gceist cattá roing, ná an rud céanna cumáid túlas tá dinta going líana diagnús. Agus cad féin an háisna speisialta seo tá goibh de fáistí. So go bhfuil tá áisna going de gach páiste inis go raibh mar ag tair a fucha leis na blianta. Agus so an rud is mó a dhéanaan difriocht na háisna take ar fáilú de fáistí le riachta na sí speisialta a go háir dóibh siúd go bhfuil úchas ortha. Tá éanad ar lethe going dóibh siúd agus tá na háisna bhuiine leis an éanaad sin de áirtá dá facta going buchas leis an ána dachas agus tá mí fiú buíoh dóibh agus brodú las an seirbhís go féidirí chur fáil de lenaí an do bhíoh seo go bhfuil an diagnósa sin ortha. So it's fiddle mará nach bhfuil roid an isiste tóchach an ád bhóthir. Bóthir igen anyway, agus tócha agus tásúla gom gur an ád bhóthir atá roin. Gur 100,000 maith agad. Gur an agad sa cuma.